はいよいよ夢洲です。驚きと感動に満ちた夢洲へ、さあ行きましょう。はい。はい。それ覗いてみて。博覧会の安全な運営に
そうなんどこに書いてあるの？ここを進んでいただいて、リンクがついたら左へ曲がって、柱番号56番に。How are you? All right, konnichiwa, Osaka. You okay? Thank you for being here. Arigato. We are Portland, the band from Belgium.
ください。うんあれって袋って袋 Thank you very much for visiting Expo 2020 from today. The station area is currently crowded. To not use congestion, we kindly ask you to use the designated detours. Visitors having to clean lockers or accessible parking are also requested to use these detour lanes. We sincerely でもちょっと言ってんけど見えるのかな 反対道が歩くのにちょっと恐怖を感じたからやめた。これだけこっちの前でなお西ゲート発の駅シャトルバスは20時以降、予約がない方はご乗車いただけませんので、他の交通機関のご利用をご検討ください。今一度お帰りの手段について十分ご確認ください。繰り返しご案内いたします。本日は非常に混雑しております。大規模イベントに開催により公共交通機関によるご帰宅が困難となる可能性がございますので、ご帰宅の際には十分にご注意ください。なお、is extremely crowded. If the walks get quickly now, it may be difficult to return home using public transportation, so please be cautious heading home. Additionally, the station shuttle bus departing from the West Gate will not allow entry for those without a reservation after 8 p.m., so please consider using other forms of transportation. Please verify your means of transportation. It may be difficult to return home using public transportation, so please be cautious heading home. Additionally, the station shuttle bus departing from the West Gate will not allow entry for those without a reservation after 8 p.m., so please consider using other forms of transportation. 関西空港で取れる Return home once again. 沈んでたね。早いから。
右側です。大きく右側まで広がってお進みください。右側まで大きく回っていただいた皆様、これから足を磨く地獄の王子下りのエスカレーターの方にあります。ぜひぜひご利用ください。右側